Hitaþensla það þegar hlutir þenjast út þegar þeir hitna. Það þenjast allir hlutir út þegar þeir hitna, en þeir þenjast mismikið út hins vegar. Málmar til dæmis þenjast frekar mikið út þegar þeir hitna. Þess vegna þarf að hanna brýr þannig, ef þetta vegurinn hérna, og svo hérna brú yfir eitthvað á, svo kemur hún hérna megin aftur, að þá brúin yfirleitt þannig að hún ekki fest. Svo liggur hún á okkur hjólum hérna og þá getur hún nefnilega þanist út þegar það heitt eða dregist saman þegar það kalt. Ef hún var alveg fast hérna við endana, þá myndi hún bara brotna við það að vera þenjast út og dragast saman til skiptis. Sama með rafmagnslínur. Ef við erum með rafmagnsstaur og svona og það verið að leggja línuna í kulda og í hitasig, skulum hafa þannig, og hún hafð alveg strekt og svo þegar kemur kuldi þá myndi það draga saman, þá getur línan slitnað. Á sama hátt ef hún lögð í kulda og hafð slök, svo þegar kemur hiti, að þá slaknar hún ennþá meira, þá getur hún bara orðið hættuleg. Þannig þá þarf að gera ráð fyrir þessu að línuna geti lengst aðeins þegar það þenjast út og dregist aðeins saman og styrst. Sama með til dæmis strengi á hljóðfæri. Því að ef við tökum gítar og stillum hann inni og förum svo út í kulda, að þá strekkjast strengirnir. En þá getur maður kannski haldið að þeir myndu strekkjast allir jafn mikið. En það sem gerist að hlutir þenjast mismikið út í hita og dragast mismikið saman. Þannig að þeir sem eru breiðari, þeir bregðast meira við. Þannig að þykkari strengirnir í hita myndu þenjast meira út heldur en grennir strengirnir og svo öfugt þegar við förum út í kuldan. Þannig að það þarf að passa þetta mjög vel. Þetta á ekki bara við málma, þetta á líka við vökva og lofttegundir. Og lofttegundir þenjast í raun mest út af því að þar meira pláss, af því þá fara eindirnar að hreyfast meira þegar þær hitna og þá ýta þær annari ennþá lengra frá hvor annari. Við þurfum líka að passa þetta þegar við erum með eins og hitabrúsa og því að ef þeir hitna of mikið þá geta þeir sprungið sem getur verið hættulegt. Hitaþensla líka í til dæmis vatnsleiðslum. Við erum með mjög langa vatnsleiðslu sem liggur frá Nesjavöllum til Reykjavíkur, til höfuðborgarsvæðisins. En vatnsleiðslan, hún liggur á svona hjólum. Það til þess að hún geti hreyfst á hjólunum út af hitaþenslunni.